Tunggu sabanta, Nini, Ayah sadang ka muko bana. Ah, tingga 10. Bapasan Ayah Kumis, nan sawah iyolah Nini jua sadonyo, nan parak dante mambona Ayah Kumis, jan jua itu, sabab tukang polak pir situ tu. Bapasan Ayah Kumis. Ai nan dek pandai Ayah mambuak, banyaknyo aia buah di situ. Jantuang jo ati rajialah rumpuak, dek pandai awak nan manunggu. Jantuang jo ati bandralahnyo rumpuak, dek pandai awak nan manunggu. Hai nan batanyo raji sakali lai, bilonyo Uda, hai nan ka pulang. Asakan namo Ayah kito bajadi, pai kandak Ayah den nai turuikan. Asakan lai Ayah kito bajadi, nan kandak Ayah Bunda turuikan. Barangkek minantu sungguah beko, anak denai nambek lalu iko, nambek minantu ai raguik pulo, bialah mintuo ai manjagonyo, nambek minantu ai raguik pulo, bia mintuo ka manjagonyo. Pak Haji. Pak Haji lah bapaham tantang itu, cuman dek Pak Haji ko tantu ado jaweknyo. Tirai lambu perak, lapiak ameh banta suaso. Pulang indak, manalepon indak. Dima lah ujuang pangka ka basuo. Tu pasan dari Pak Haji. Ayo. Tunggu lu, Ji. Tunggu sabanta, Ji. Bialah bisuak mintuo katokan, katiko ndak ado tolong telepon minantu ambo, kan lai Nini ado katokan, bisuak telepon lai minantu ambo, lai tadanga nan dek Nini. Pasan mamak, oi, samalam ko. Oi, nan dek Panjang lagu iko. Kito agiah mungkin Pak Haji nyo dek ka barangkek lai. Kito agiah lagunyo Sabar Menanti Remix dari Pak Haji Bana. Bitu. Bapasan tuo mudo, suruah lo naiak MC ko. Ndak lo tabaok dek, cubo manyimak MC santa lu. Manyimak MC lu. Sabananyo bagurau lamak bana malam kini, tapi dek wakatu bana nan mahukum Pak Ji ka barangkek ka Lembah Anai, ka Pariaman malalui Lembah Anai. Kebetulan Lembah Anai dek ronsol pulo. Ayo masuak pulo nan urang baju itam di lagu nan iko. Oh. Panjang lagu nan iko dari Pak Haji. Badoa Pak Haji sambia pulang. Ko siriah langkok, pasan dari Pak Haji. Panjang lagu nan iko. Op. Pak Haji. Papanjang lagu iko nan baliak dari Pak Haji. Pak Haji ka Pariaman, kalau oleh-oleh tantu ikan nan ado, nan lain tantu ndak ado doh. Kalau? Oh, kalau lai setuju tu dibalian bisuak. Baa pulo ka indak dek Pak Haji? Ndak apo pun, papanjang lagu, naiaklah isua baliak, tapi pipi golak-golak sajo. Untuak paubek latiah ka Dharmasraya, naiak ganggam suri baliak, tapi pipi galak-galak manih, paubek latiah Da Popon barangkek ka Dharmasraya. Ko banyak nan barangkek malam ko nampak mah, Pak Haji barangkek ka Pariaman. Da Popon barangkek ka Dharmasraya. Laki ambo barangkek, tapi ndak pulang-pulang lai. Datuak Mudo. Gabung, bantu like-like, bantu subscribe-nya. Bantu bagikan sanak ya. Kalau itu jan ditanyo juo lai, Tuo Mudo. Itulah pambuluah lah bulek kato kamu pakai tu, Tuo Mudo. Tiang lah tu. Agiah, Ji. Uda denai mangucok oda tuo mudo dek daan, baitu pulo dek dai tidak kanai samalam ko. Kok basituju dai tidak bajadinyo, ka manyokong dek nan candonyo, manyokong ati uda samalam ko. Pai nan dek pipi, rancak mangamek-ngamek, nak sanang ati oi uda ambo, nak sanang ati lai uda ambo. Op, Tuo Mudo. Ayo, tarimo kasih, Sur. Itu pasan dari Tuo Mudo Analeh. Sampai niaik indaknyo ka gunjainyo. Jo doa pulo kami Riangan. Sabab jalan ka situ ndak ado nan bampang doh, lapeh. Ndak ado nan maambek-ambek doh. Mungkin ka sampai agaknyo. Agiah ni, Sur. Elok laki dai dini, lansuangkan bialah di mata karano, dak bangucok baitu pulo. Karabana dapokon katakuai, mana tampak nan godang ka rusak juo, tampak nan godang ka rusak juo. Yo, papanjang ayah kumis, sampai dek Isun naiak pulo nan tomboi. Sia naiak nan tomboi tadi, Ayah? Nan baju itam. Ndak apo-apo. Yo. Elo dek Isur baliak, lamak na buek dek Isur malamnyo lagu iko nampaknyo. Ndak balagu sajo doh, Isur, gelengan bau saketek. Uda denai, onde uda, popon digelengan bau malam ko, digelengan bau samalam ko. Basituju dapokon kini lai mancalon, ka Simpang Sugiran nan iyo pulo, ka Simpang Sugiran nan iyo pulo. Sabalah malam tidak, sabalah malam. Oh, sajo. Selamat datang Bang Ucok, samo ka dalam kito kanda. Selamat bagurau. Bang Ucok. Dek Bang Ucok nan jaleh, oi uda denai, sajak tadi denai manyapo, sakali alun inyo ka muko. Nyampang niaik dapokon jo pipi sampai, kadang-kadang lai Oh. Papanjang Isur baliak, jan disapo-sapo jo Bang Ucok lai. Bade baitu. Lai pi basapo tadi, nak nyak Bang Ucok, nak lepo lagi nyak Bang Ucok nan di bukik. Ha, nak lepo lah kan baitu, duduk tu kau cuik santa. Jadi, jadi. Sanak ya, ambo babini ka Pariaman sanak. Oh, di Kaluek bisuak kanyang mah. Jurang Ucok, dak takana lai. Agiah arang mungo. Kok gurau di Kaluek, yo lai tak lupo, tapi balanjo tak diagiahnyo, tapi balanjo tak diagiahnyo. Kalau jo urang Sangkanai di Baucok ko, salai nan merah diasiangannyo, salai nan merah diasiangannyo. Sabalah mananti dae di sabalah manunggu, ondeh ka situju jo mati ka langsuang duo. Oh, Bang Ucok. Papanjang baliak naiak, isur baliak lagu nan iko, kalau anak saka tu kan iyo, turunnyo ka bawah, duduaknyo jo Bang Ucok. Tu pasan dari Bang Ucok, sampaikan bana lagu dia. Oh, tunggu sabanta je. Dak apo-apo. Gurau kami sampai di sikonyo, kami barangkok, ka barangkek ka Dharmasraya. Tarimo kasih dek Popon. Salamaik, udah sampai tujuan ndaknyo, barakaik pulo dek kami nan tingga, elok-elok di jalan, luruihkan mato ka depan. Ha, agiah je. Agak bana Popon nan kini pulang. Indak adiaknyo samalam ko, indak adiaknyo samalam ko. Ibo ati dae ti dek ayah dangan dek kawan, lai dek awak tido, dek kawan lai dek awak tido. Indak urang sangka sajo nan pandai turun. Oh. Sabanta deh. Tuo mudo. Saba lah Sur. Di Kaluek sok pasti diagiah dek Bang Ucok tu. Pasan dari tuo mudo. Indak arang sangka sajo Bang Ucok nan pandai turun, urang muko lai pandai pulo, urang muko lai pandai pulo. Kalau basuruah dae di dek Bang Ucok den lai turun, bia nak mampu urang muko, bia nak mampu urang muko. Sabalah mananti, sabalah manunggu, oi, kok elah mudo lambek dek dawek, ka langsuang duo. Kasian tampek dauduak dek Abang Ucok, nak turun dae ti den nae malam ko, tolong bisiakan ka Bang Ucok malam ko. Dek ayah babari dek kato aro, angin sarupo makironyo, angin sarupo makironyo. Sabanta. Yo, papanjang lagu iko dari ayah dan bunda. Iko minantu ante nan partamo. Sampaikan dek ante ka gujainyo. Oh, Bunda. Papera. Papera. Papera malengah-lengah. Caliak tu ado malin. Ah, batukiak tabu nyo ontok jo tadinyo baitu, Papera. Ah, ndak ado ka muko jo cako ro. Tibo sorang kalau nan ka lai tu ah. Dari jauah bare datang. Cubo nan ka indak, dari muko lopeh ka bulakang. Ah, gitu je. Ah, ado lagu awak, Bang Ucok? Ado Tuo Mudo, ado Malin, ado lagu awak. Dak panjang lo lagu iko. Hah? Pitaruah Mande ciek dari Amak Malin Parmato bana. bapasan Bunda dari Ayah Kumis. Nis, tajamlah dek luko dek sambilu leh pado luko dek pisau. Sabab Ayah Kumis lah mangalami tu bana. Oh, Bang Ucok. Bapasan Bang Ucok, banyak bona pamenan, Ayah Kumis bagai, nan Paramaik bagai, banyak pamenan. Lagi sinabu liak. Pasan Bang Ucok, sariang bana jo Daat, tuo mudo, Pak Malim Permato, Ayah, Papera. Panjang pulo ka lagu iko nampaknyo. Sabar, lagu judul iko tadi? Oh, Kumayan Saribu. Nan Uni tanyoan santa ko? Nanti ambiak teh manih ciek, maleh sa turun nah. Yo, lagu kito dek sadang abih, mamak dunsanak kito di muko kok. Kok lai ado nan ka bakandak lagu juo, kami dendangan. Bang Ucok mintak ka lagunyo, Ratok Barasio. Bukak ge lah YouTube sabanta lu. Iyo, kan ndak tagageh bana Bang Ucok. Bang Ucok nyo ka bagurau siko. Bapasan udah ambo, ya, putra, tuo mudo andaleh bana, bakawan-kawan, bapanjang lagu nan iko baliak. Tambahlah urang ampuang sanabu lai ampuang. Pasan dari Dawan. Bang Iwan, selamat datang. Papera lai bali karupuak. Oi dek nan kampuang mapapanjang, oi dek dak bana urangnyo. Oi dek nan kampuang mapapanjang, dai di rang kampuang ambo pulo. Oi nan kawan nan arek urang, malam kini wak jujai duo. Bia inyo di tangan urang, malam kini wak jujai duo. Bang Iwan. Sudah mintuo, geser mikro mintuo ka kiri. Itu pasan dari Bang Iwan. Selamat datang. Bang Kumis. Oi, dek dak ado cibo lah danga, indak ko iko samalam ko. Bia indak oi jo ramena, urang kampuang lai ado siko. Oi, nan tadi lai kamari, ado ati talambek tibo. Oi, dek tadi lai kamari, toke ayam kani ko duo. Urang kampuang sajo kamari, indak raso kini ibo. Urang kampuang sajo kamari, minantu indak ibo pulo. Om, Ayah. Kapasan Ayah, kami dek sudah mambuek ayam sabanta ko, mangko dek lambek tibo. Bialah lambek tibo Ayah, nan penting lai basilau dek kami kan basilau ko nan paralunyo. Pasan ka Ayah. Oi, dek tadi dangakan kini. Oi, dek minantu Kumis ado. Oi, dek tadi di alai kamari. Toke ayam kana lai tibo. Usak-usak ilah buayam kini. Baitu pasan kami malam ko. Usak-usak ilah buayam malam kini. Dek minantu aku mintaknyo ado. Papera. Papera, bapasan Papera ka pakai tembak. Lah kami patuk-patuk dari balakang, tembak ko cako bajabu-jabu, liunyo sadang main orgen ko, baa ajaknyo ko. Ah, nan tajadi. Ayah Kumis. Kami ka barangkek beko jam 4 ka Pariaman, baliak situ lah beko mintuo. Tu pasan dari minantu. Ka Pasaman oi ka barangkek, baitu urang kampuang sadonyo. Oi, sabalun minantu ka barangkek, basalam bagai oi jo mintuo. Oi, dek Tedi jo sumandonyo, lah duduak baganjang candonyo. Oi, dek Tedi jo sumandonyo, Kumis bana sumandonyo kito. Kok langsuang niaik Kumis jo nan iko, ayam saoto diperaikan sajo. Kok langsuang niaik jo Bang Kumis ko, ayam saoto pede diperaikan sajo. Apa, Pera? Pasan Papera banyak nan ka barangkek, empak, mah, Boyan. Banyak, ko tu tingga lasuang lah iyo. Mulo dari Pak Haji barangkek, Pak Haji barangkek ka Pariaman, Dapopon barangkek ka Dharmasraya, Ayah Kumis barangkek lo ka Pasaman, kito kama ka barangkek deh. Wak, kok ado urang mau mambaok kini barangkek pulo, wak. Bang Kumis, bapasan lah papera ka pakai Kumis. Lasuang nan iko jan ditingga-tingga nah, Bang Kumis. Banyak ayam nan ka mancotok lasuang iko ka mah. Nah, itu pasan ka Kumis, jan ditingga-tingga nah, Kumis, lasuang nan iko. Iyo, ko tibonyo. Kalau ayah Kumis lasuang nan iko, inyo namo cik remote, ka kidanyo Kumis, ka kida. Ka suoknyo, ka suoknyo, baitu bana pasan dari ayah Kumis. Oi, Bang Kumis minantu denai. Oi, denai di, oi, adiak ambo. Eh, Bang Kumis minantu denai. Oi, denai di, oi, adiak ambo. Nyampang niaik, eh, Bang Kumis denai. Denai bana bisuak maantakannyo. Oh, sabanta je, ayah sadang ka muko bana. Terima kasih banyak Yuli ya telah hadir. Buat saudara-saudaraku semua yang hadir, terima kasih. Jangan lupa. Kalau dek Bang Teddy, ya sudah, Isur ko naiak yang gapuak di tapi. Dek Bang Teddy dinyo nan gadang-gadang ko nan katuju. Iyo tu Bang Teddy. Kalau dapek nan gadang, indak basalimuik wak angek juo nyo. Naiak nan gadang. Nah. Lai datang Putra Caniago, oi dek Teddy danga malam ko. Lai datang Putra Caniago, oi dek Teddy danga kana pulo. Kok baniaik ka nan gadang iko, jo kakak pulo barisan malam ko. Iyo baniaik ka nan gadang iko, gadang nan gadang, oi adiak ambo. Yo. Selamat datang Putra Caniago, selamat bagurau samalam suntak. Mungkin biasonyo sariang jo Putra Batu Payuang, sayo ndak? Oh, Putra Solok Selatan. Yolah, kito kepokan kandak dari Ayah Kumis bana, Jandaku. Jandaku, yo, ya? Ayo, agiah je Jandaku. Tadi lah duo kali puta Jandaku, Jandaku, ya. Ado tukanyo ndak? Bunda, agiah Bunda. Ndak jadi janda doh, Bunda naiak. Bunda. Pak Pera, bapasan Pak Pera kabake Bang Teddy. Bang Teddy, kalau iko dapek dek Bang Teddy, ye ka calon bunda ko ah. Ko yo sampai rasonyo. Raso ka sampai sadonyo. Bapasan Pak Pera kabake Bang Teddy, ya, Gomis. Bajawek pasan dari Abang Teddy, dek Bang Teddy, iyo nan iko nan katuju dinyo, nan cuma-cuma angko nan godang ko ah. Tu nan katuju dek Bang Teddy. Naiak je. Oh, betul. Sampai di nan iko, di nan gadang ko, naiak pulo Bunda Ayah Kumis. Di lagu nan iko, sampaikan dek Bunda ka gunjainyo. Ayah, Engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti Kau lakukan demi bundamu yang tersayang. Ayah, tak pernah kau harap budi balasan atas Bunda, Engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti Kau lakukan demi anakmu yang tersayang. Dari pagurau kami dari Tabek Patah bana, Mak Yun Togok sadiang bana jo Dedi samalam ko nan sadang bajadi-jadi main ko ah. Naiak pulo urang Mungo. Bapanjang lagu nan iko. Pasan Dedi jo Mak Yun Togok dipapanjang lagu iko. Bunda, Engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti Kau lakukan demi anakmu yang Kau sayang. Kadang tak sengaja kau membuat jantung hatimu terluka. Lah panjang pulo kandak lagu dari ayah, nampaknyo janda ko. Anyuik wak lagu iko nampaknyo. Agiahlah cancang kambiang cek lo, 20 ton, kandak dari Mak Yun Togok, sairiang bana jo Dedi samalam ko, nan sadang main ko, di Tabek Patah bana. Cancang kambiang baorgen ya, Mak? Bapasan Putra Solok Selatan, dipapanjang lagu nan iko, sampaikan bana dek Ganggam Suri ka gunjainyo. Hai, Putra Solok Selatan, dek Dayu, dek Minang Turi, dek Bini. Oh, menantu. Ayo. Bapasan Ayah Kumis, yo ancak lo baok dek mintuo lagu nan iko, babayo le elo dek mintuo. Ayo, naiaklah mintuo lagu nan iko. Cancang Kambiang. Karehan Saluang tu Bintang. DJ, ancak-ancak musik DJ, nyak namo baru ka naiak baru. Manggalinjang, manggalinjang Putra Solok Selatan mancaliak nan gadang ko turun nampaknyo. Yo, dipapanjang lagu dari Putra Solok Selatan, naiak urang Situjuah kah. Lagu Cancang Kambiang, Pipi Gemoy. Dari Bang Teddy. Ya, dipapanjang lagu iko dari Bang Teddy, sariang bana jo Ayah Kumis, nan sudah mambongka ayam samalam ko. Mungkin ka lamak gurau samalam ko, Bang Teddy lai di siko. Lagi aja, naiak urang ko ah. Urang Situjuah ko ah. Lagunyo Cancang Kambiang, apa.